Uqduq tanqmar aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf arlawq, jar-ir tiqpov tiq yamq lafkhoer, gar Aqkaq Radio dawqdeuq-anr gar oe-awr nae, Sanqpaq Yeqsur-euq garkawv ngaeqle-euq ma arlawq. Aqgeujeq garkawv la laer nar, Sanqpaq Yeqsur mirtsaq khoertav heu aqjeq janrle laf laer, aqjeq-aer oe-a laer, ngeur nar aqjeq-aer daefle-a laer, aqdui tiqgar paw ir-eu taf nar-aq, tiqjeqpaq noeqtaq mir-aer, tiqjeqpaq jav mirnae, tiqjeqpaq janrle laer noeq nae ir-eu aer ma arlawq. Ya ir nar khawf-iq, za mr-ir ma iqnan laer, khoerjeq mrle, khoerjeq mrle laer noeqtaq nae ir-eu ma. Arlawq, aqgeu gar le-euq khawf, aqgar ir-eu khawf lawr, aqgeu jeq janr khawf ni de. Ngeur nar tiqjeq maqnoeq ni heulof ir taef le laer oe-aq maqjawr dur arlawq. Aerkhawf ni aqgeu jeq mr lawr khawf ni-aq noeqtaq-awr nae ir-eu mirnae, noeqtaq-eu jeq janr-eu janr ghaq-anr nae ghoflar ma arlawq. Tiqpov nav maqmr jir nae khawf ni-aq, ghoflar khawf jav taef-a lawr. Aerkhawf ni myaqmyaq tiqpav heugar mr keuv ma, heujeq janr ma laer noeqtaq-awr nae ir-euq ngeur sanq-aer mr nae ghoflar-euq mae, yawqghaq navluf arlawq. Khoerlof durni, Sanqpaq Yeqsur ghae mirtsaq khoertav aqjeq mirnae oe-euq la laer, aqjeq mirnae oe-euq nga laer haeq heu aernaeq mawf nya arlawq de. 1 Yorhaq yawhuiq 5 yawnyir 19 lafkhoer haeq gar heulof-aer taq arlawq. Mirtsaqzaq dawqtawvluf huiqdui dui-eu ghaq uvlanr-eu uqmov jawrluf khawf, aqdui-aq, Miqyaer-anr taf-eu tsawrhaq ma laer aqdui siqnya ma. Aernar taq-iq bawjer nar heulof-aer dawq arciv beugar nya arlawq de. Aqdui-aq Miqyaer-euq zaqle laer aertaq, Miqyaer nae oe-euq ma laer, Miqyaer nae daefle-euq ma laer. Aerkhawf ni-aq mirtsaq dawqtawvluf naeq-eu aqlaf lafkhoer, naeq-eu baoq lafkhoer jawrluf mae laer-a. Khoermirnae aqyuif aqnyir deuq-or, ardanq bae ngae Miqyaer aqdui tsawrhaqzaq-anr Miqyaer nae bae-euq mae arlawq. Miqyaer nae aqdui tsawrhaqzaq-anr bae nar, ardanq bae sanqbof yawhuiq 2:15 hawr 16 lafkhoer, Aqdaq hawr Erwa nyaf-anr bae-euq Miqyaer, tsawrhaqzaq-anr bae-euq Miqyaer heulof-aer aernaeq-euq mae. Aqdaq-or, Erwa-or, ghanrcae daef-eu yarkmr heu dawqtawvluf lafkhoer daefluf-eu arbawr heu arsiq arluv heu yawqjeq navluf nawr dzaqnya mae de. Aerlawr-anr khawf ni-a ghanrcae daef-eu arbawr khoer bawq-anr yasiq tsawrganr bif-eu, hawr yawmuiq yawdoer tserpav nya arbawr khoer bawq-anr nawr taqdzaq de. Dzaqnar yashir-a laer, nawr yashir mae dzaqnar laer aernaeq-a. Aqduimaf khawf ni yawqghaq navluf siqnya mae lawq. Tiqnan keuvlar ngae, Erwa aqyawf arsiq yawmuiq nga laer, arsiq bawr haw mirnae maqsiq-awr tiqnan taef-aer maqsiq yawqnan navle le-aer, aqjeq mirnae taqdzaq aer-a le, aqjeq mirnae Miqyaer-eu dzaqnar yashir-a le laer, khoerlof noeq-eu paq aerlawq. Yawqnan ghawqmyanr kar myanr kar le le aerlawq. De tiqnan taef maqngeur nga heu sharnoeq ngae, aryamq heu, aryamq arlawr maqaer caev taq maqngeur lawnmr-aq, armyav khof jawr nae, armyan keuvni jawr-euq lawr maqsiq. Aerkhawf armyanni Eqdeq yarkmr khoer lafkhoer tsawrhaqzaq heu myan jawr maeq laer Jarlif lafkhoer maqboftaq-euq mir-aer aqduimaf khawf maqsiq nya lawq. Maqngeur nar armuir khof arpar khof khawf jawr-eu paq, ghawqmya khof, arzar khof nae ghawqmya khof jawr-eu paq laer noeq ma ngar ghae lawq. De aerkhawf maqnyir, Jarlif lafkhoer nawr heumyav khof jawr maeq heulof jawr maeq laer maqboftaq. Aerkhawf ni Jarlif gui nar, iqnan bae-aer taef, bae-awr nae yarkmr bae-awr nae bijawr nar tiqkhaeq nar dzaq-euq paq laer lof noeq nya. Aqdui kawrkawr ma gui mir laer. Aerkhawf ni aryamq-aq tiqkhaeq ymq-anr nae jawr maeq laer noeq ma. Arlawr lar-awr nae, arlawr khoer nar beu, naef saqdaq laer aer-eu mae lawq. Naef saqdaq lar-awr nae murjur jur laf laer aer-a. Jarlif lafkhoer aqduimaf yawqghaq navluf Kalizaq geuf taq deuq nmr-aq, yawqghaq navluf siqnya mae lawq. Heukawv lafkhoer aerkhawf arciv geuf par aer ma lawq. Aernar tsawrhaqzaq khoer naef nae maershuir murjur jur-euq jeq-anr tawvler-awr nae taqdzaq de laer dzaq-euq mirnae, tsawrhaq yashir-euq mae. Tsawrhaq yashir-aq, shir-euq aer khoernar, aqdui shir maq-iq maqdaef ni iqnan keuvni tiqghaq navnav haeq laer noeq law nya khoer ngae lawq. Miqyaer nawr yashir mae de laer aer khoer-aq, shir lawnmr-aq nymrkeuv maqdaef cavlef-a laer heulof noeq nya lawq. Aerkhawf ni shir-eu-aq smq jeq jaq-anr shir-aq. Aqjeq shir laf laer nar, arsiq khoersiq dzaq baqdae shir-euq smr jeq-aq, ardanq bae-eu jeq-aq, saflar. Saflar, aqyawf-euq saflar khoer yawqjawr navluf Miqyaer maqbi shir le, tiqjawr-iq maqbyav ir bi daefle laer aqdui durni bae le laer aer-euq khoer, Miqyaer khoer bae nae tsawrhaqzaq bae anr taq nga. Khoermirnae aerkhawf arsiq khoersiq dzaq ngae nan, aqyawf-euq saflar khoer tav laer Miqyaer nae maqngaeq cawq nyani, Miqyaer nae cawq maqcawq nyani, Miqyaer dawq maqmawr nyani maqgaq nyani aerlawq de, maqgaq nya laer nmr-aq maqngeur-a lawq. Aerkhawf ni Miqyaer naeq-aer dawqpae maqjawr nyani, aqyawf-euq saflar khoer shir-euq mae. Aernar, nyiq jeq tiqjeq-aq, shiqshaq jir paw-eu nuima paw shir-aq. Aqjox shir laq laer nar, shiqshaq jir paw shir ma-aer gawr nae duqpanq ghaq beu laer par noeq-a maqngeur-a nyir deuq. Arhu dzeurlaf ngae, aqdaq khoer ghaqnyaf teu yarkmr armyavni jawr-eu laer, uqshoe ngar aer ngeur sanq-aer, armyav khof jawr-eu laer tiq ghaq-iq maqsiq nya-a lawq, maqaer taq mirnae. Aerlawr khawfni-aq, arsiq khoersiq Miqyaer nae taqdzaq laer aer dzaq-eu baqdanae, shiqshaq jir khoer aryamq bawlar-euq mae. Tsawrhaqzaq heu arhu myanr dzaeqdzaeq-eu khawfni-aq, ghoeq yar khof tser khof ngeur maqdaef keuv-a. Dzeurlaf ngae, aqdaq khoer ghaqnyaf teu armyav khof aqpar khof-awr nae ghawqmya par khof daef lawr maqsiq aerlawq, maqaer taq mirnae maqsiq nya. Daefmaeq laer siqnya ma, ghawqmyanrni daefmaeq laer. Aerlawr khawfni-aq, aryamq maqbi bawni bi daefler laer, shir-eu jeq maqbawni bi daefler laer Miqyaer bae ngaq. Saflar-anr keuvni. Aerkhawf arsiq khoersiq dzaq-eu taf nar, saflar khawf Miqyaer nae maqngaeq caw nya. Shiqshaq jir paw khawfni-aq, aryamq bawlar nae tiqnan yashir mae laer shir-eu jeq aryamq bawlar-aq arlawq. Aernar, smr jeq tiqjeq-aq, muiq-eu duidui-eu yarkmr-anr nae, jawrduq jawryar yarkmr-anr nae-euq ya caevdov-aq arlawq. Jawryar khoer khoergar nae shir-euq laer aer ma. De, khoermirnae maqya jawr nar, piq byov-ir taf nar, ya caevdov taf nar, khoer-aq shir-euq mae laer maqya of khof laer, oedov taf nar maqpar ya of ler mae aqyawfnyaf arlawq. De, aqjeq mirnae, oeqcoer oeqbawq-anr Yawsanr Miqyaer miqdzaq, micaer miqdzaq dov-eu yur nae bi lof taq le laer Jarlif lafkhoer lof boftaq. Khoermirnae, heu smr jeq tav laer shir-aq, aqda tsawrhaqzaq heu Miqyaer dawq maqgaq ler-eu baqdanae lawr. Khoermirnae, Miqyaer nae bae lawr khawfni-aq, yawqghaq navluf tsawrhaqzaq heu aqdaq-anr oerghaq nyaf-anr nae jeuqle ghofle-euq tsawrhaq yawqghaq navluf, naef saqdaq nae murjur jur-euq gar tawvle-awr nae dzaq-euq mirnae khoertav laer yashir jir-euq mae. Yawqghaq navluf de, yawqghaq navluf. Khoermirnae, aernar tsawrhaq naef saqdaq heu aqjeq janr le ya laer, aqjeq janr nga laer nar, haeq gar kof jeq jav-ir da. Kof jeq aqyawf-eu aqcawq beu paeq-anr ka laer nga lawr. Tsawrhaqzaq-anr arpyar daqtaq-euq naef saqdaq nae arpyar daqtaq haeq jeq daqtaq nga ardanq bae jeq-aq, naqba tif-aer lawq, tsawrhaqzaq-anr iqbax lafkhoer bijawr ma laer, bi ga ur ma laer, iqbax yaq bipyeuf ma laer, Miqyaer nae bae ngae, arsiq khoer maqdzaq law nar-aq, tsawrhaqzaq heu iqbax lafkhoer iqbax-eu lafov maqjawr-a. Aerkhawf arsiq dzaq-eu baqdanae iqbax pyeuflar shaw mae de. Iqbax pyeuflar nae iqbax lafkhoer jawr shaw mae. Haeq heu naef saqdaq-euq arpyar daqtaq jeq nga-eu nyiq jeq tiqjeq-aq, aqjeq janr-euq nga laer nar, tsawrhaqzaq-anr Miqyaer hawr-eu tsawrhaqzaq yawkaq heu, arlawq, ความสัมพันธ์ nae nga lawr de. Haeq heu jeq-anr lavcawv le laer oe ngaq. Aerlof-aer naef saqdaq mrnya mae, mrpyeuf shaw mae. Khoertaf nar, Miqyaer hawr-eu aqda oer aqnyaf dawqpae maqya jawr-a, arhu lof maqya jawr-aq, ghawq-ir shaw mae. Naef saqdaq heu arpyar daq nae oe-euq khoer aqjeq janr le-a laer nar, Miqyaer nae bae-euq jeq-anr lavcawv le-euq de. Haeq lavcawv ghaq dur mae arlawq. Tsawrhaqzaq, tsawrhaqzaq-euq shiqshaq tsawrhaqzaq nae yawdaef jeq-euq tiqjawr maqshir ni yadaef-eu jeq naef saqdaq nae murjur gar tawvler mae, yashir aryamq bawlar mae arlawq, saflar yashir mae arlawq. Oeq jeq tiqjeq-aq, naef heu aqjeq janr-euq nga laer nar, naef khoer-aq, tsawrhaqzaq uvlanr mawf nga. Aerlof-aer tsawrhaqzaq uvlanr le mae arlawq, uvlanr shaw mae. Aernar ngaq jeq tiqjeq-aq, naef saqdaq heu aqjeq arpyar daqtaq nga laer nar, aqyawf baqmaf baqmur aqyawf naeq-aer bi ir le laer siqbuir lanma-anr heu ngaq naeq-aer bijawr le laer aqyawf Miqyaer nae-aer khaqdar naeq nga le, siqbuir lanma-aer ir mae. Teumirnae baqmaf baqmur pov le laer Miqyaer nae bae tsawrhaq pov le laer aerlof pov ya shaw nga arlawq. Aernar kof jeq tiqjeq-aq, tsawrhaqzaq-anr Miqyaer dawq yurdov le, laqkhaq caer-eu jeq, tsawrhaqzaq lafkhoer or jeq yurdov le, maqngeur nar tsawrhaqzaq nuima lavcawv le, naef saqdaq heu aqyawf-euq paeq, aqyawf-euq arpyar daq-eu lof jav nga. Teumirnae Yorhaq sanqbof yawhuiq 10 20 lafkhoer daq-eu smr khoeq tanrjoe-aq, khoeq-eu saef-eu lavcawv laer taev oe mae jeq. Aerkhawf, mqtav nae oe-euq tsawrhaq-euq zaqmar-aq daefzir bif-eu laer oe le laer aer-a arlawq de, tiqbyan tiqlof bif laer oe le laer aer-a. Khoermirnae, heu kof jeq-anr Sanqpaq Yeqsur heu naef saqdaq nae arpyar daqtaq jeq-anr lavcawv-eu laer, lavbyov-eu laer mirtsaq khoertav Sanqpaq Yeqsur oe-aq. Khoermirnae Gaqlaqtiv sanqbof yawhuiq 4 24 lafkhoer daq-eu aryamq tsaq ngae, mirtsaq khoertav heu Sanqpaq Yeqsur-anr bidaef le-euq mae laer aer-a. Khoermirnae aqyuif aqnyir deuq-or, nyiq jeq tiqjeq-aq, Sanqpaq Yeqsur aqjeq janr le laq laer nar, tsawrhaqzaq-anr iqbax-anr nae kakhof le-euq mae de. Iqbax laer nar, yoeqbax laer aer nga lawr, maqmaer nae yoeqbax-anr kakhof le mae de. Arhu-euq nymq-mr-euq ngar aqkar keuvni-euq heu iqbax-anr Miqyaer nae khaqdar taq heujeq-anr lavcawv le-aq, kakhof le-aq de, lavbyan le-aq, heujeq nae kakhof le-aq. Aernar, nyiq jeq tiqjeq-aq, maqmuiq maqjaq jeq-anr ความชั่ว laer nga taq pawjeq maqmuiq maqjaq dawqtawvluf, iqbax dawqtawvluf lavbyov le-euq mae. Smr jeq tiqjeq-aq, zafkhav geuf-eu naef-eu zafkhav naef-eu aqlaf lafov jawr-eu gaq-anr nae sheuqdov le-aq. de, kakhof ler taef mr ngeur sheuqdov ler-aq, aqduimaf-anr sheuqdov ler-aq, Sanqpaq Yeqsur-aq de. Uqshoe aer lof-aer ardanq bae-eu jeq-aq, Sanqpaq Yeqsur naef-euq arpyar daq jeq-anr lavcawv le-euq mae lawq. Tsawrhaqzaq-anr iqbax bi ir lor, maqngeur nar Miqyaer naeq-aer cawq bi cawq ni lor. Erpersu sanqbof lafkhoer aertaq, Sanqpaq Yeqsur baqdanae Miqyaer naeq-aer keuvni laer nga jeq beu, of joer nya lar-euq mae laer Jarlif lafkhoer heulof-aer aertaq de. Sanqpaq Yeqsur baqdanae-a teu nyiq jeq tiqjeq-aq, Sanqpaq Yeqsur tsawrhaqzaq-anr kakhof le-euq mae, iqbax lafkhoer aer lawq. Arhu-euq iqbax, nymq-anr-euq iqbax, aqkar-euq iqbax keuvni, heu smr jeq arhu-euq laer nar beu aqdaq nar-awr, oerghaq nyaf nae mr-euq jeq-euq iqbax khoer khawf ni Sanqpaq Yeqsur kakhof le-euq mae. Iqnan aqduimaf nae Miqyaer mr laeq sarlaeq-euq jeq-anr khawf ni-aq kakhof le mae. Aqkar aqdui daefle ngae mr laeq sarlaeq jeq-anr Sanqpaq Yeqsur kakhof mae laer aertaq, dawqtawvluf khofbyan jir mae lawq. Aernar smr jeq tiqjeq-aq, Sanqpaq Yeqsur heu aqjeq janr le laq laer nar, Erpersu sanqbof heu 2 yawzaq 16 lafkhoer, aqdui-anr Miqyaer nae-aer ghawq-eu jeq-anr bi ghofjoer lar jeq, Sanqpaq Yeqsur mrcaq khoertav oe-eu bi ghofjoer lar-euq aer lawq. Bi kuiqdiq lafcaf bi caflar-euq, Miqyaer nae bi ngaeqcawq lar nya-euq, Aqda-or, oerbar-or, aqgar jawrle. Miqyaer yarkmr oe nae, Eqdeq yarkmr oe nae kurle-aq aer lawq. Ngar gar jawr ma laer civ yaf taq nae Aqda-or oerbar nya. Aerkhawf ni-aq, khoer-aq, jeurlar ngae jawr-eu lof-aer Miqyaer-eu maqpyawq-anr maqciq mawr peuq-a. Aqjeq mirnae nar, Miqyaer nae taqmr taqshar taqdzaq laer-eu jeq dzaq mirnae lawr. Aqda oerbar nya. Iqnan heugar dur mae nyi deuq arhu Aqda Miqyaer-or Aqda-or laer Miqyaer jaceuq jaceuq-aer aqduimaf maqcar nya lawr-a. Aerkhawf Sanqpaq Yeqsur baqdanae iqnan Aqda Miqyaer-or laer haeq heugar bicaq bijoer ler-euq jeq. Sanqpaq Yeqsur baqdanae oe jeq tiqjeq-aq, Sanqpaq Yeqsur heu aqjeq janr le-euq nga laer nar, Gaqlaqtiv sanqbof yawhuiq 13, yawhuiq 3 yawnyir 13 lafkhoer aertaq-euq, yaqkhaer ya-eu jeq-anr nae kakhof le-euq jeq. Miqyaer nae yaqkhaer yataq ngaq-eu, Aqda-or laer, nawr aqbur-euq dawq jan-eu baqdanae nawr mirtsaq khoertav doe doe-aer nawq kawqpyur mirtsaq gar keuvni mrmar ya saq taef-a hae, yaqkhaer yaq ngaq-a lawq. Aqbur ghaq-anr ghae Miqyaer yaqkhaer yaq ngaq-eu, aqjox yaq nga nar, nawr zaq bawbaw-aer uqma nar nar ya saq taef-a haeq-eu yaqkhaer zaq ngaq lawq. Nar arlawr bae, arlawr-awq laer nawr tsawrhaqzaq-anr mawrjur jur baqdanae, nawr-aq, nawq-eu tiqyir mirtsaq-anr joejoe-aer nawr ya can taef-a ya saq taef-a laer, haeq heu yaqkhaer yaq-eu jeq-anr siqbuir lanma bi ir ma de, tsawrhaq yawqghaq navluf laer iqbax mr baqdanae laer Miqyaer nae yaqkhaer yaq caev taq ngaq-euq. Aerkhawf ni Sanqpaq Yeqsur oe nae heudeuq-anr kakhof le ngaq-a lawq. Aernar ngaq jeq tiqjeq-aq, Gaqlaqtiv sanqbof yawhuiq 4 nyir 5 lafkhoer, zanrdawq khofdawq-anr, zanrdawq khofdawq heu ghae Morseq-anr, Miqyaer nae Morseq-anr bif-euq mae. Arhu ba Morseq-euq zir-aq zanrdawq khofdawq lafkhoer cantae nae yabuq ir-a, Miqyaer-anr ya tsofcaf-a, ya lawr ya saer-a aer lawq. Khoernae khoerlof-aer nar tiq ghaq maqmr maqlawr nya nga laer, haeq Sanqpaq Yeqsur oekaq-awr nae, iqnan-aq maqlawr maqsaer-euq khawf ni-aq aqduimaf Sanqpaq Yeqsur jan-awr nae nuima lafkhoer, Lormav sanqbof yawhuiq 10 nyir 19 nae 10 lof-aer taq lawq. Aqsurghaq maqkaq, tsawrhaq yaq-eu khaqmae lafkhoer ngaeq-awr nae aer lawq, nuima lafkhoer keuv jan keuv nar, Sanqpaq Yeqsur-aq Miqyaer yaq mae laer, Miqyaer nae bi oe-euq mae laer, shir khawf Miqyaer nae bi ghofdaef lar-euq mae laer jan-eu nar, khaqmae nae ngaeqdov nae jan-euq nar bibuq ir ma laer aertaq. Haeq khoermirnae, zanrdawq khofdawq heu lafkhoer jawr-eu yawqghaq nav khoertav tsawrhaqzaq heu heugar kakhof le mae Sanqpaq Yeqsur-aq de. Khoermirnae, mirtsaq khoertav Sanqpaq Yeqsur heu aqjeq mirnae oe-euq la laer aernar, haeq heu ngaq nae nymq-mr heu ngaq jeq, de heu ngaq jeq, heu lafkhoer heu aqyawf arpyar daq-anr nae Sanqpaq Yeqsur heu oe-euq mae aer lawq de. Aqjeq oe-euq aqjeq janr le-euq nga laer nar, naef saqdaq nae arpyar daq jeq-anr lavcawv le-euq, nyiq jeq tiqjeq-aq, tsawrhaqzaq-anr kakhof le-euq, smr jeq tiqjeq-aq, Miqyaer naeq-aer bicaq bijoer lerni aqyawf oe-euq mae laer, oeq jeq tiqjeq-aq, Miqyaer nae yaqkhaer yaq-eu jeq-anr nae kakhof dovle-euq mae laer, ngaq jeq tiqjeq-aq, zanrdawq khofdawq lafkhoer maqbi urni, zanrdawq khofdawq nae maqbi uvtaeq ni, tsawrhaqzaq-anr kakhof dovle-euq mae, cawba dovle-euq mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, Sanqpaq Yeqsur iqnan tsawrhaqzaq-anr gaq mirnae, Jarlif lafkhoer khawf ni yawqjawr nav gui ma lawq. Miqyaer mirtsaq-anr gaqdui dui mirnae aqyawf zaqmar tiq ghaq daefle mae. Zaqmar kharjan tsawrhaq maqya tsawrhaq taf maqbyav ir-a daef mae laer, Jarlif lafkhoer Yorhaq sanqbof yawhuiq 3 nyir 16 lafkhoer lof-aer taq mae. Miqyaer-aq tsawrhaqzaq-anr gaq mirnae Sanqpaq Yeqsur mirtsaq khoertav bi oe-euq heu-aq, heumyav jeq lafkhoer iqnan aqyuif aqnyir deuq naeq-aer heumyav dawq ghaq yurgeuf mawf mir-a de. Sanqpaq Yeqsur aqduimaf gharduq oe-euq mae. Sanqpaq Yeqsur aqduimaf-anr kakhof le mae. Sanqpaq Yeqsur aqduimaf-anr Miqyaer-anr bicaq bijoer ni oe-euq mae laer heumyav ni lafkhoer, aqyuif aqnyir deuq nae yawqghaq navluf khoertav duqtanq ma lawr guiqlanq heu ma de. Guiqlanq ma aqyuif aqnyir deuq.